I change it because this person wey dey call me, I don't know why he's calling me. Good morning, my loving one. Happy Saturday, beloved Saturday. How's another Monica? Saturday. I did not say Sunday. Happy Saturday. Okay. This one you can ask me. Are you ready to connect to collect? If you know you're somebody's. And she was, the doctor couldn't do anything again. And said, "Gio, in a church in Bayelsa." Run to this place. Eh? Wana je? Pepper soup, that's I want. Ah, many people. I want me pepper soup, that's I want. Where this person will come just now? You just sit down, you just dey say, who be Osaro Windes? Who be this? Do you know me? Do I know you? Wey dey send me picture of your family to me? Who be this? Who be this? Osato Williams. I no even know. I wan lose my hair, but the woman still make I still wait. It's nowhere to be found. So therefore, yeah. Hey, this thing, message una go dey receive for you. When I see my daddy, Prophet Jeremiah, that is 2015 at Mercy Land. Hello? Ẹ o, ẹ káàárọ̀ o. Báwo ni? No see, no hear. Abi, na God. I don go far. You know say we wey believe, thank you, thank you so much. We wey believe in prophecy and miracle. So na so we dey follow people wey dey prophesy. Na people wey no understand go say wetin we dey do for them. Though, fine o, fine. You know say he never call me, na he come say I for don call you back. Ah, maybe because he no call me o. He no call me. May I say, you know wetin? Make I send you the one I dey do now for you for WhatsApp now. May I forward that to you, but they don start small small. But I no know wetin you go fit do for there. The wetin you go fit do, which kind work apart for that POP and that thing wey you dey do. Oh yeah, may I send am for you. May you see am. If you don see am finish, we go talk. May I send the land for you. No be oko. Okay. Ma che cos'è? Questo è capelli. Let me notice. Capelli per compleanno. Oh my goodness. I dey come. Mona give me telly na. This my phone too small to show my brothers and sisters in Facebook. Wait, so we wan talk about word of God. Chi è questo qua? I go see delete many people for my friends because I no dey see una comment, I no dey see una view. Wetin I call it now, dey occupy people, better people be say I wan accept. If I wan even send people message, before I call, they go, they type, they go, they scroll, I no dey feel dey see them. So na just dey there. Wetin I dey do? I will delete una. Delete. Una no dey send me friend request again. I no welcome una. Because I no get wetin I wan take give una. When una go dey send me friend request, I go accept it finish. Wetin you dey feel wetin I dey do? No. So I don't need your present in my, you know, you can go. Delete yourself. If na only two people I even get, say, wey be say they view me, I'm okay. Then I just get about thousand, thousand people. I no dey see una, I no dey view anything. Wetin I call dey do for them? Even my YouTube channel, I no dey even dey see una for them sef. So I no wan see person now wey dey send me friend request. Then I go dey call me for midnight, dey call me anytime wey be say I dey busy. Stop to call me. Stop calling me. Don't disturb me. Even for midnight, 2 o'clock, you call me for message, you dey call me for 1 o'clock. I don't like it. You are disturbing my peace. Okay. MSO. Oh, my lovely son. Don't put. Però devi cambiare questo qua con questo. Cosa? Questo qua. No, loro mi stai chiamando con questo. Not only, eh? Tu ti ha detto piace papà, perché cavi? You see my baby. You know they use papa to dey blow. Of life. There are many people that take it for granted. Every man's life is a track of success. But once you miss the track, you begin to know how something that you need to have under 1 month. You now look for that thing for 3 years. Sì, perché tu vuoi cambiare. Why do you want to change it? Wilderness journey. You want to change it? If I don't come out to fish in the house now. Wilderness journey. Quando vai via, vai a vedere la casa? Sì. Non toccare, lasci, lasci, lasci. Qua serviva qualcosa. Lasci, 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 ho detto, lasci. Lasci stare. Mamma, qua c'era. Lasci. Qua c'era qualcosa che attaccava questo con questo. Basta. Basta! Lasci. Oh, basta, basta voi due. Voi due, basta. C'era qualcosa che attaccava questo con questo qua. Oh, sto parlando. Mamma. Dimmi. C'era una cosa che era questo. Che Non so, non so, non so, lasci stare così. Però l'hai perso. Va bene. Ciò, basta, hai Dove? rotto. Non lo so, l'hai perso. Perché Non ho perso niente. No, perché c'era una cosa per attaccarlo. No, non c'è niente. Non c'è niente. Ciò, basta! Basta, non chiamare il nome. Cosa fai? Mi fa inguaccia. Guascia, non fai la guascia, eh? Faccio qua. Open all the doors now. I was forgetting that guys was around. Not knowing that disobedient spirit is inside me. I want to on the camera. You dey laugh. You know say you like papa pass on that thing. Pronto? Dimmi. Dimmi. Ah, guarda, io voglio uscire da casa. Io sto aspettando te, no, non trovo. Disobedient spirit. So I just entered into. Io aspetto comunque, ti aspetto. Oga, look at me. He said, "Who is it?" He said, Va bene. Puoi venire mio fratello? One of my brother, they come me. Mio fratello può venire con me? And we scream. Me, I no dey hear. Dimmi. You open it. Va bene, va bene, va bene. I just, I was shocked. He said, "You, Oga is calling." Who? Demi. Babena. Pawura. From Port Harcourt, Warri. To Warri. So he left Port Harcourt late. So I was thinking, oh, God was in Port Harcourt. So that's what Yeah, Babena. Yeah. Disobedience. And Oga told me, don't C'è tuo fratello pure? Start. Anche tuo fratello c'è? Leave the car like that. Me started. Va bene, sto aspettando. All of a sudden, bam, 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 Va bene. Bam. Oga now just called me, say, "Come, come on." I just went up. "Hey, I'm coming. Oh, my goodness." Super. I like am. It's okay. I beg you, I don't die. Please, okay, I don't know that you are here. Also, if I don't here, if I am not around, so that's how you people not behave. You disobeyed me. Oga said, "You." Papa. I so love you. Number one. Numero uno. Numero uno. Mwah. Mwah. I know so many people not believe, but my friend, like her. I was the person that taking care of the Oga's room. You feel like, you believe. You feel like, not believe. The two phones. You feel like, you believe. Feel like, don't believe. I will still delete many people for my, as my friends. I go friends una very soon. Because wetin the word of God, I no wan listen to that. Wetin I make una call, they call me for midnight. I go still delete a lot of people. I go still delete people, people, people. Now make people wey be say don send me friend request. When I no dey answer again, my phone. See am. I no wan make una see the people name. See am. How many people? Why? Oh my God. I no dey answer anybody. I no dey see. See many. Una see friend request. Nokia phone so far for poverty. Wey dey say they don accept, una come dey call person for midnight, like say una buy my phone for me. So they call me for midnight. When I dey sleep, I go wake up for night. That kind after 4, take go, una go dey disturb me. Say, "I send you friend request. You did not accept. That's why I call you." Stop calling me. Well, I no dey do anything for Facebook. Wetin I dey do for Facebook? If you dey follow me, dey watch Papa if I dey live, better. Be my friend. No, I no dey do another thing for Facebook. You dey see me say I dey insult person, or me and person get, I dey do that one. I no dey do saga. See wetin I dey listen, wetin make me dey Facebook like be this. If the one I dey get chance wey be say e dey live, I no dey work, I go follow am. But if I dey work, if I see come, only me go watch am by myself. You understand? No share that with I share that with myself. Because I know say you don watch am since. You understand? So, no dey disturb me. No send me friend request. Then you go come say you call me. Both people wey no dey normal. I no dey follow, how they call am? Native doctor. Make una no send me message. I no dey find those quick money. Message wey una dey push right for one place. All those one, I no dey believe all those one. I take God beg una. Whether na person, I take God beg. Na beg I dey beg. This morning, na beg I dey beg native doctor. Please, darkness and light cannot move together. Me, I no dey believe native doctor. Native doctor, san, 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 I no dey believe native doctor. No dey send me friend request, or you send me friend request, you go dey change with your pictures. Dey put picture of native doctor. Me and native doctor, we no get contact. I tell you, I no get contact with native doctor because I no believe native doctor. I take God beg you. No send me friend request after I don accept you finish. You go come dey post picture of native doctor. Light and darkness cannot move together. I am the light. Why you are the darkness? I beg. If you be that darkness, go your side. I am the light. Me, I no wan follow your way. I take God beg you. I no believe native doctor be say na come dey heap money for one place. Dey heap money, dey heap all those rubbish wey una dey sacrifice. I no dey do all those one. Una no dey post picture of native doctor for me. I take God beg you. You are leaving this house. I be native doctor now, now una come dey send message, dey send picture, dey give me again. Na be the miracle I talk say I dey find. No be those kind one o. Na Prophet Jeremiah I dey follow, jen, jen, jen. As far as na be God, God send come Niger Delta, na I dey follow. I take God beg una. Listen. Make una no dey send me native doctor picture. I no believe native doctor. Native doctor, make una no send me picture. I take God beg una. I no dey find money. I tell you I dey find money. I want to. I no get wetin I go take pay native doctor back. After you don give person wetin you no suppose to give person, you go go dey find wetin you wan take pay. Me no dey do all those one. I take God beg you. Because if I dey do my program, I no dey see, I dey see many people dey watch it because I no dey listen to word of God. That is why me, man, no dey send me picture of native doctor o. I no dey find that kind money. I dey work. I don see post where I for dey work. I dey stress myself. I dey use my energy take dey work, and dem dey pay me when month don end. I take God. The man I dey follow so, I dey follow as a God sent. No be say tomorrow come reach, you go come dey post picture of native doctor for me. I take God beg you. Come dey post a pot of which I no understand. Where they dey sacrifice a goat and whatever they put. I take God beg una. I take God beg una. Make una no dey send me picture of native doctor. You fit send me friend request, I accept you. No dey post picture, no dey, in fact, no dey even dey inbox me with me picture of a native doctor. I take God beg you. I take God beg you. I said, "Oh, I'm one of the big man." I beg I dey find native doctor. When I get problem, be say big pass me, I no fit carry. When I leave am for God to sort to. When God don settle am for me, na native doctor I dey find. I beg, I use God take beg who dey do that. I no wan mention your name. Serious, na dey do that kind thing. I take God beg you now. Make una no send me picture of native doctor, the other native doctor. But if you are not careful enough, number, I take God beg una. Take God beg. I no get any contact with native doctor. You hear what I dey talk so? I no believe native doctor. Me, Gift, I no believe native doctor. Now, what is disobedience? No dey send me native doctor picture o. I no get money, I no get what I want to pay native doctor back o. Because if he give you wetin he no suppose to give you, you go come dey find wetin you want to dey pursue, dey waka. When you want to pay, me no, as I just dey, na just God just create my just dey like this so. I no get wetin I want to pay native doctor. That's why I dey borrow leg take dey run. I take God beg you. Na God way na I wan die put. When I leave, if I die for God way, I know say yes, na God way I die because na him create me. No be native doctor when I come meet for life. Come dey participate one thing. Make una no dey send, if una no send me, I no go talk this matter. Make una no dey send me picture of native doctor. I don talk about native doctor for una say I be native, I dey find native doctor number. I take God beg una. God na take beg una. Because na wetin I go speak, una go take hear, na the thing speak for una. So I take God beg una. See wetin I dey follow. If una post Prophet Jeremiah picture for my inbox me, send am for my wall, I go accept am. No be native doctor, I take God beg una o. Who dey do that rubbish, make e stop am. Make e stop am. Dey inbox me with Prophet Jeremiah Motu Fufuye from Ojobo village for Delta State. Ijoma, I go accept. No be native doctor, I no know where e dey come from, where e dey, I no fit know where the direction wey e come from. I no know im village. I no fit know anything about am. I no wan hear am. Make una no dey send am give me, I take God beg una. No be say I dey quarrel with una. What I use God Almighty wey create me, create you, take beg you. No dey send me native doctor picture. After you don add me, send me friend request, I come accept finish. Then you go dey post native doctor picture for me. I no dey find that kind money of native doctor. I take God beg you. And I no want anything I wan talk. If I just dey here, na my Prophet Jeremiah dey watch. You fit send me Prophet Jeremiah picture, I go accept am. Anything concern Prophet Jeremiah Omoto Fufeyin, you inbox me, I go accept am. No be native doctor, I take God beg you. Yeah? Take God beg you. I no get anything I wan take pay native doctor. After, person go in domot. People wey dey go, they know wetin make they go. I'm not interested. Don't send me picture of native doctor. I take God beg you. Send me pastor's picture. I go accept am. Like, e get one guy, they always dey send me picture, prayer of, preaching of, Why they call this man wey dey for, wetin be name? Apostle Suleman. E dey send am for me. I dey even dey get am, dey watch am, dey listen to am. They dey send me pastors pictures, prayer, all those kind things. I dey listen. But no be native doctor. No try me. No try to send me native doctor picture. Anybody wey dey send me, I go come outside, call your name, show you, share you. Okay? Don't try it. I don't have any business with native doctor. I take God beg you. Na wetin person know. Ekino mafia we, ema no ma o die. Ọmọ no ekino mafia we, ma o die. Because this person is just na Benin person. I take God beg you. When I come here, I no come here because of you. I take God beg you. Okay? Thanks for watching. Any hand wey see this video wey touch say like, may God bless you. Any hand wey be say comment, share am. My baby dey follow do inside. Come and style like. You dey see am so, when you share am, God go bless you as God dey bless you. God will make you, you will not lack the way I no dey lack so. In the name of Jesus, I pray for you. Amen. Please, once again, I beg, native doctor, I no need am o. I no need native doctor because as God just create me, so na dey just dey shine my own so. Na I just like o. I no want native doctor for my domot. I take God beg una. Thanks for watching. May the God Almighty continue to guide us, me and you wey dey watch me. In Jesus' mighty name I pray. Amen. Shalom.